Selamat siang sahabat Moza. Ya, sekilas info saja ya. Masih dalam program gratis ongkos kirim. Ya, kita kali ini akan mempromosikan Splash, Aglonema Splash dan Red Panama. Oke. Yang pertama Splash. Rumpun besar sekali, rumpun 5 plus 3, harga Rp750.000. Kemudian ada rumpun 3, Rp475.000. Ada rumpun 2, Rp325.000. Rumpun 3 plus 2, Rp475.000. Rumpun 3 plus 1, Rp425.000. Dan yang itu rumpun besar sekali, rumpun 10. Ya. Rumpun 10. 1 juta. Kemudian ada di sini ada Red Panama. Rumpun 1 plus 2 425.000. Rumpun 2 plus 2 625.000. Kemudian rumpun 1 plus 2 425.000 dan yang ini ya rumpun berapa ini? Oh, ternyata rumpun 1 plus 1 ya, 350.000. Kemudian yang ini terakhir rumpun 1 plus 1 375.000. Oke, terima kasih yang berminat langsung hubungi saja Mas Fajar ya. Ini nomornya. Oke, selamat siang. Terima kasih.